Non ho detto mai che il regalo farmi E ha sbagliato, non ha letto la lettera Non ha letto le spunte lettere E non ha capito che volevi il treno Non ha capito niente Che volevo il treno Agli altri Ha letto bene E gli ha portato tutto E a te no? Tutto bene Ma forse perché sei stato birbo Dai apri lo testo regalo Dai l'ultimo Speriamo sia oh sì il treno Oppure sei stato birbo Forse sei stato birbo Che c'è? Piano Che ti ha portato? Che c'è? Vieni a vedere mamma Sto portato il treno Sto portato il treno Il nastrino rosso da una parte E poi ti esce tutto No, questo di qua Fala passare giù spori Giù fuori? Sì E poi ti esce tutto La fai? Ci ha fatto? Fai piano Ma leggiamo col cura Guarda la fai qua Guarda come è buio Guarda Ci vuole questo Questo è il treno Mando della stessa È quello che volevi? No No Ho sbagliato Perché? È frecciarossa E non ti va bene? Ti va bene sì Ah No Ma che è qui? Il frecciarossa La frecciarossa? È italo È italo No frecciarossa No È italo Mamma mia Ma quanti regali c'è qua ragazzi? No Ma questo è italo È italo questo Quale? Questo È italo Io ci sono montata in italo Sai? Sì? È quasi come la frecciarossa Ma quasi come la frecciarossa Perché va veloce La rossa Portalo a scelta il peso No aspetta Guarda la faccia il peso Giralo davanti Guardalo davanti Fammelo vedere giù Madonna che bello ragazzi